E rongonui ana a Haami Piripi o Te Rarawa mō tāna noho roa hei ūpoko o Te Taura Whiri i te Reo Māori me tāna kōkiri i te tono raupatu a tōna iwi. Nō te rā nei i ūhia ai ia ki te tohu āpiha, engari hei tāna, nā ōna tūpuna kē ia i eke ai ki tēnei taumata whakanui. Ko Haami Piripi te kaimahi Māori tuatahi o te Tari Take Tiriti o Waitangi. I reira tīmata ai wāna mahi ki ngā take Tiriti, hei māngai hoki mō tōna iwi o Te Rarawa. Haere te mea kua whiwhi au tētahi arikitanga aha rānei, hoi anō he kitenga noa iho ki te āhuatanga o aku mahi. Kua 20 tau a ia e toro atu i ōna ringa ki ngā take Tiriti mā Te Rarawa. Tae noa mai ki tēnei wā, kua whai wāhi ki ngā take o Te Papa Tongarewa, ngā pūwaea, me ētahi take mātauranga. Engari ka tū whakahīhī a ia i runga i te kaupapa kotahi, arā, ko Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ahakoa ehara i te mea he tūranga kāwana, he mea whakaora ake tō tātou nei reo hei reo kōrero, hei reo mana ki Aotearoa nei, he tino taonga hoki tērā ki a au. Tērā pea he take takariri te whiwhi ki te tohu āpiha. Ko ia tonu tērā i porotēhi atu ki ngā mahi a Kuini Irihāpeti i tōna wā, me tōna ū ki te whawhai mō ngā take Māori. Mea rawa ake kua puta mai te māramatanga i roto i a ia. Kua pakeke haere, kua, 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 kua tau kē te, tērā wairua i roto i ahau, kua kite atu ētahi atu huarahi kia whiwhi ai ngā, ngā rawa mō ōku iwi. Ahakoa he maha ōna whāinga kua tutuki i a ia mō tōna iwi, ka kitea ake te tino hua i roto i ngā paina ka whiwhi ki ōna ake uri, me tōna whānau. Ināianei, he ara anō tāna e takahia ana. Kia noho tahi au me ngā rangatira ariki hoki o te motu, pēnei i a Tumu Te Heuheu mā, he tino ariki tēnā ki a au, nāna anō i whakatō te kākano i roto i ahau kia hāpaitia te iwi Māori, hara te mea ko Tūwharetoa, engari iwi Māori puta noa ki te motu. Mā ōna hoa ariki pea ka hua mai ko ētahi atu mahi rangatira o roto mai i tēnei ihupuku. Peata Melbourne Te Karere.